lamsogo norokno ani channel o. Hinkhe ang tini kisa town o thanai, hinkhe norokno phunuknai ani vlog no. Hinkhe town o thangma reason khe hai se, ani dolni Kailaibari, 24 November o, hinkhe bini dress rok paina hinwi bono sahaka. Hinkhe thangya hinwi tongmani no bo kebono logi manjakliya, hinkhe ani best friend no, hinkhe bini Kalbari ni bagwi manwi painai bini dress rok. Hinkhe thanai ang tabuk town o, hinkhe norokno kisa phunuknai. Ani vlog norok nai tongdi, soya khe hinkhe. Ang tabuk nokni ongkhornai, bini nogo thanai. Hinkhe ang to thangmani vlog khlai manglak, tamkhe aguli rogo thangphuru norokno phunuknai ang tabuk, bike bai thanai hinkhe saichungni bagwi camera khainani risk tongo ta bike chalokjak hinkhe norok. Tini khlaiwi South Post o sokphaikha Rani Bazar Road. Hinkhe chwng thangwi tongo, oi ukologo chini jamai babu, norokno aro town o thangkhe phunuknai bono. Hinkhe norok phunugwi tongdi chini video. Bike chalai tongo ani friend. Ang bike chalokna sini sukha. Hinkhe chini vlog o jamai. Hinkhe chwng kwtham phaikha. Hinkhe kwtham bisingo duita bike. Hinkhe chwng khoroknwi hinkhe partner wngwi thangkha. Hinkhe chini jamai hinkhe bo single o. Aboni bagwi haiphano chwng exchange khainai bai. Chwng kok damar pore chwng kok chalaina hinwi. Hinkhe tongmai norokno ang kok bwswk bicharo tabuk norok tongdi. Hinkhe iko chini jamai. Hinkhe bo khe chwng khoroknwi phailaijak. Ang bai khoroksa. Omo hai. Borok khoroknwi jotono mask thuplaijak, hinkhe ang hai tabuk phano mask thupya kho. Hinkhe thupnai ang, jephuru bike chalogo aphuru thupnai, hinkhe ang bike chalokmani tei vlog khai manglak, direct thupya se. Hinkhe norok nai tongdi. Tabuk chwng Kolkata bazaro oro hablainai showroom o. Already chwng tabuk Kolkata bazar o phaikha. Hwnkhe ekdom satung, 12:30 tamwi tongkha, hwnkhe chwng tabuk Big Bazar o thanai. Bike parking khai city center o hapnai. Sokphaikha Big Bazar o thangmani, Big Bazar bondo tini, saimaya tamni bagwi bani bon. Chwng tabuk hapnai city center o, hwnkhe chini dol tei khoroksa phaibo, chwng bono wait khai tongo. Phaikha bo, hwnkhe chwng tabuk hapnai. Joto manwi paibaikha, tabuk last juta simi paina tongphio. Hwnkhe bo tinta hai showroom naikha, bini mote bo juta manjakya, hwnkhe chwng tabuk Ajanta showroom o phaijak. Hwnkhe bo nai tongo juta, bini choice, chini choice baiya. Yango ani friend tei kaisa vlogger. Hwnkhe juta paikhna chwng kiphil sinai. Agulini kiphilna nai tongkha. Manwi khe paibaikha, sok paikha, hwnkhe juta simi maliya, bini bwsani botai bo. Hwnkhe chwng gari bazar paikha. Hwnkhe chini dol tei khoroksa ekdom late wngwi tongkha, bono naisingwi tongo, bo phaiya kho. Tei chwng bono naisingwi tongo, hwnkhe chwng kisa kisa norokno ang video phunuknai tongo. Chwng tabuk Rani Bazar o hai hai juta dukano. Agartala chukti kwrwikha, bini juta maliya hai se. Tei naisidi. Lengkha. Lengkha. Doko kwrwi khe lengmani tabuk lengma hamrwi nai nono hai se. Taphano nwng nini ri rok bwkhano motini mankha bwla tini. Lengma poya. Biryani chalainai. Do kok kwrwi bo bini bwkhani motini mankha pho. Gam khusi bini je muchungmani bono pairi ri mankha hai ta. Hwnkhe norokno phunuknai. Ha? Paima to paikha. Haiphano phunuknai. Chwng nogo thangwi phunuknai tamo tamo ri paithokha. Bo berani chalainai. Hwnkhe boni price nainai norok bwswk. Oi, nini rang amsara tongkho ba? Rang to tongkho. Rang da? Baki hwnkhe bo chwngno tak. Tabuk birani chalanani hamlaijak. Hwnkhe iko chini jamai. Iko chini jamai. Bukhuk muthungjak tongkha iko lajijagwi bo. Hwnkhe norok chwngno comment khai sadi, chwng khoroknwi bisingo sabo jamai wngno. Mane norokni comment o narwk nang nai gana kho. Mane sabo jamai wngno to kwchangma naisidi bwkha. Chwng khoroknwi bisingo 24 November o sabo jamai wngno norok nai tongdi. Exact chwng tabuk birani sokpaikha. Hwnkhe chwng chanai. Hwnkhe 200 taka plate o. Hwnkhe chwng chijon, chwng jotono chwng chalainai. Hwnkhe norok no to chwng chamani phunukgani kisa, hwnkhe norok nai tongdi. Sari, ayang bo. Tini ba o restaurant o panch bar chakha. Hwnkhe thogo, norok bo chadi chana muchung kha hwnkhe oro phai chaphai mano. Phaikha. Oroni to. Exact chwng 9ta o ongkhormani. Tabuk 3ta tamwi tongkha. Nogo thangte thangte 4ta, 4:30 hai tamo hai ma tongo. Borok nai tongkhe nok jora ani video no. Bye. Chwng chai paikha to, birani chai paikha, hwnkhe chwng thangni bisingo tabuk sa bill pay khainai kok bangwi tonglaikha. Just funny se sao to norokno, norok bo guys soi soi phano wansuk tongnai se. Bus se rang rwi yakhe baksa khe plate koi kwlangmani sai tongkha. Gang khe to oi loi kwrwi plate rok. Borok ma hwnai, tamo khe ang bono twi rok rwnai kha. Hwnkhe bisingo norok kwrwi tongwi, gari soto laina bagwi ri pailakha, khum pailakha. Hwnkhe tei kwbangma. Sundor to sundor oi. Chwraini bazar sokpaijak chwng tabuk. Haiphano nogo sokya kho, tebsa manwi paina tongo, yango nogo ganar sokpai rwrwk, yang teibo chini jamai sarwrwk manwi hai hai nango hwnwi. Hwnkhe nok saka tei se pontho borok nai tongdi ani video. Yango dukan malik. Yang no hai chini jamai kanya bagwi khum rwnani bagwi. O yang kosom sunai tei bisi kwrwi kha khali rok wngano. No already rok wak 160 kg bwswk kha bini.